Дун цеве бикъа хъамулев вукӀана. Гьанже дица гьеб квешлъи тана. Амма дир рокъоб гӀемераб гӀала-гъожа буго жеги хутӀун. РетӀел, хас тавар, лъималазе чӀужу, хъизаналъе. Гъоб мехалъ букӀараб гӀала-гъожаялдасан жо хутӀун бугила. Жеги доб гӀарцухъ рорсарал цоги жал. Гьезие щиб дица гьабилеб, доб чияр хӀакъ кин тӀаса ккезабилеб? Гьезул щибниги дида чиги лъаларо. Гьезда гьоркьор бусурбаби ва капурзабиги ратила. Гьеб гӀемерисеб ккана доб гӀурус ракьалда. Гьари буго гьаб суалалъе жаваб кье, захӀмалъаниги. Бикъараб, хъамараб хӀалалаб гуреб нухдасан жинда кодоб щваралъун бугеб гӀарац, гьеб духъе кодоб щвараб гӀарцул хасав бетӀергьанчи дуда лъалев вугони, бокьани капурав вукӀа дов, МугӀанаев ГӀали абун, ГӀумар абун, ГӀаббас абун, яги Иван абун. Дуда лъалеб батанани, хасав бетӀергьанчи, нахъ буссинабизе ккола дов чиясул хӀакъ. Гьеб тӀадаб буго. Гьев хасав бетӀергьанчи лъалев ватичӀони, лъазе ресги батичӀонани, жакъа хӀалаллъи гьабула кин, гӀаммаб халкъалъул нухда расход гьабун. Общий пользованиялъе, мажгиталъе, мадрасазе, нухазе, лъимазе, бусурман халкъалъе пайда-хайиралъе расход гьабула. Жинца расход гьабизе рес бугебщинаб жо. Цинги гьасе гьадалъул хӀакъ тӀаса уна. Бусурманасул батани гъосул рухӀалдасан гьабила расход, капурасул батанани, гьебги гӀаммаб халкъалъе пайда бугеб бакӀалде буссинабила. Лъалев чиясухъе нахъ буссинабизе ккола, бетӀергьанчи лъаларелъун бугеб жо, гӀаммаб халкъалъе маслихӀаталъе, лъикӀлъиялъе буссинабизе ккола, гьебмехалъ хӀалаллъула, вацӀцӀалъула, тавбуги букӀине ккола цадахъ. Зулму хӀалалдаса астагъфируллагьги абун, тавбуги гьабун вуссун хадув, бетӀергьабазе хӀукъукъал гьедин рицӀула. Дида кодоб щвараб, лъие садакъа кьолев, садакъа кьолеб жо гуро. Гъов вуго, нилъеда кодоб бугеб нилъ бетӀергьанал гуреб мал, цинги Аллагьасул нухалде расход гьаби ккола. Садакъа гуро. Цинги хӀалаллъи гьабулеб буго, жив бетӀергьанав гуреб мал, мадрасалъе кьун, мажгиталъе кьун, лъимазе кьун, цоги бесдалазе кьун, мискин-пакъирзабазе кьун, гьеб жо ккола шаргӀалъул тӀалаб. ШаргӀалъ асасан тӀалаб гьабулеб жо, гьабулеб буго гьас гьениб хӀалаллъизе. Гьасул гьеб кафаратги гуро, закагӀатги гуро, садакъаги гуро, шаргӀалъ гьабе абураб жоялъул кодоб бугеб, кодоб щварав чияр малдаса, хӀакъидаса ворчӀизе ккани, мунагьалдаса ворчӀизе ккани, тавбу къабул гьабизе ккани, гьеб жо гьабизе ккола.